me support am, so make you dey support. Ah, èmi náà kú àgbè, ní kí wọ́n dọ́nà náà jù. Uki! Uki! Ma. Lare, lare, tie ọtuẹn gu mwẹ. Iye tie wẹ lare. Ma. Ini gue emwa na. A ma rriọ ni. I ma o. Ẹ i mu rriọ. Ọnii rhie ma wẹ mu rriọ. Iye, aye, I miẹn vbe asasa la wẹ emwa na mu evbare. Ọ la uko nọ na ladian. Wa, yan rriọ. Yan nọ. I miẹn asa. I miẹn asasa la uko nọ. Yan rriọ. Ọ na. Ẹsosa! Ẹsẹ! Ẹsosa! Ohan ma mu orhiọn ma gbe kuọe. Ọ na rhie uko, ọ na rhie evbare ne imẹ gue. Mẹ ọ do vba vbe owa na ẹna. Iye o. A de ohan mwẹ na gbe ọmọ ra, ọ na gha gbe ẹko. Ẹ i vba ọre. Te ohan mwẹ gbe Ẹsosa, ọ sẹ ne ọ na la uko, ọ na ya rhie evbare. Then wẹ i gu iba. Wa bọ fi ẹkun lele erha. Emwi nọkhua degbe erha uhunmwu. Ne erha ọvbokhan vbene ọvbokhan na. Ẹhẹn, obẹ wẹ, erha ẹre vbene I ya le evbare ra. Nọ na, ọ wa da nọ na lẹ ọlẹ rre. Ẹmwẹ uwa ma nọ, wọn na gbe ọvba agbọn. Ma jẹ nẹ mẹ, wa bọ fi ẹkun lele erha. Mẹ si a hẹ. Ugu ni ọrọre guọlọ uki ju ọgua gua eva ọvbokhan vbe agbọn. Wa gbe wẹ. Te na wẹ ma sẹ. Obọ gha eva wẹ. Gha gbọn wẹ nian. Gha gbọn wẹ nian. Ẹ wẹ rẹ ọdẹ mọ, the pot nọ ya eke, ọ mu kuẹ nọ ra. Let her keep on supporting them. That's why she's, that's why she's always asking, "What's wrong with you?" She's lucky that she's not my mother. The way I will beat her, eh? If I can never be, I can never like you. Hey! Do you have power to beat someone? By the way, when are you coming back to school? I've missed you so much. And even the time that we used to go to Mama Adekan's shop to buy something. Ah, Okoni, I really like him, ma. Ah, Okoni, on the way. Eh? You have to go and come back. So you know, my way, worry. No matter my way, you know. Okay. Asọsa. Emwa ne imẹ gha rẹn ẹmwẹ owa. Vbe ọ yin ọghẹ imẹ? Rhunmwuda wẹ mẹ gha rẹn ẹmwẹ emwa. Asọsa o. Evba ni gue ye okhuo evba ne a gha rhie ẹre. Wọ rhie ẹre. Ọmwa mwẹ gha gbe. Ọmọ khin mwẹ, wọ rhie ẹre. Ọmwa mwẹ gha gbe. Eo. Ọmọ. Gu mọ la wẹ gbe. Ẹn. Asọsa. I wa mu ẹmwẹ ye otọ, u na ya rriọ ẹ. Eh? I na mu ẹmwẹ ye ukọ ni, ohan ma mu rhirhi ma gbe kọ wẹ. I ma tie ni wẹ yọ, Asọsa. Eh? I mu ẹmwẹ ye ya la wẹ, ya la wẹ, ya la wẹ, ya ti wẹ ma na. Ẹ giẹgiẹ. Asọsa, ije mẹ, Asọsa. Ma. Ẹmwẹ ne imẹ mu hin. Ighẹ diguẹ mama. Diguẹ, diguẹ. Yẹrẹ vbe iye uwẹ hoho a. Ghẹ. Ẹ kpa emwa na rre. Uwa kpa emwa na rre, nian ru ẹre. Emwa ni gu emwa na khian ye. Wa rhie ọkọ ẹ. Yẹrẹ vbe iye uwẹ rhie hoho a. Avbe obẹ wẹ. Ọtẹn mwẹ, wẹ do. Iyọn, ma ya wa ma. Ọtẹn mwẹ, wẹ ya ẹ, ọvbokhan, vbene ọ ya lu ovbi ọtuẹn Aisosa, ẹdẹdẹ ma, ẹ i na wẹ ne I do gu wẹ kun. Wẹ ghe ovbi ọtuẹn, ọ yan owa na, ẹ i na wẹ ne I rhulẹ do tama. Atuma. Atuma. Lare. Dọghe ohan mwẹ ghi lu ovbi ọtẹn mwẹ. Ọnii kan wẹ a? I nọ wẹ, ọnii kan wẹ. Ọ ma mu ne ma gbe kuọ wẹ, ma bu mẹ gha de owe fi o do tama mwẹ wẹ, ẹyẹ a ta vbe, ẹyẹ. Ma gbọ ma mẹ. Ẹ bọ do kọ ti. Ọ ma mu ẹ fi lot, ọ ghi mẹ ni rhie ye owa, ọ gha nua, ọmọ ni ọ wẹ nua, I nọ wẹ. Ne imẹ na ghi bu uwẹ rre, do dọlegbe tama wẹ. A ghẹ ru. Ugbọ ho ya, ugbọ ho buẹ. Ne imẹ na do tama uwẹ na. Okay. Ẹhẹn. Vbene uwa khe wẹ na. Ọni mẹ. Uwa ma ye khe wẹ. Imẹ ha wa tota. Ugbẹ a gbẹn mua. Tota. Ọse mwẹ, uwa mẹ wu. Ẹ tu wa wu. Mẹ vbe ke mẹ rrie. Ẹhẹn, wa mudia, tobọ ya dẹ. Mudia, wa mẹ wu, mudia khe mwẹ. Ẹ kpa o. Ẹ kpa o, mudia o. Mudia. Gẹ, u deghẹ ohan ni Aisosa. Vbene ọ ma na lele ẹre ke suẹn vbe na ẹ. Egbede do khọe. Vbene a ru ẹre na ẹ. Ao, ao, a ghẹ ọ rhie iyeke. Vbe suẹn nẹ, u vbe suẹn nẹ. Obọ uwẹ vbe eva na te ọ gbẹn a. Te ọ gbẹn a, I nọ ruẹ, abe te ọ khia ruẹ. Adegha Aisosa ma na le evba, wẹ le. Wẹ le a. Ẹ o, deni wẹ ye vbọ yi? Ẹ o, na Aisosa wa wẹ emwi kherhe, uwa deba ẹre, ọwọ na, ọ na ye emwa na wa deba ẹre, mẹ na tuẹ, u deba ẹre mẹ, na rre o. Ọ mẹ uma ne uwa wẹ gba ye a. Uwẹ nọ mọ ta. Eke ne ẹmwata ye, ẹ i ta. Mẹ gualọ ẹmwẹ magomago. Uviẹn ẹ i gbe yi. Adegha Aisosa ma na le evbare, ọ ma khẹke ne uwẹ le evbare a, abe tobọ wẹ gbin. La ẹ do fi, ọ do fi obọ ye ọmwa ro. Wọn, ẹ fi obọ ye ọmwa ro, wẹ tua gbe. Ah, ah. Ige, iwẹ ni khama wẹ, I gha sẹ owa, ọ ma le evbare, I gha zẹ gbe vbe na. Ẹ? O, ige, ọ miẹn na vbe iye vbe otọ ẹre yan. Ọ miẹn ra vbe iye. Ẹ, ẹ, yan. Ọ miẹn ra vbe iye. Mẹ na tuẹ, u deba mẹ. Ẹ ya wa ta. Erha na, na wa, na wa. Ẹsosa. Ma. What is it? School. Vbe a wa? Ma gbe exam na. Yes, school vbe na. Wa mu ọkpọ ruẹ gbe owa. Ide bọ ya khian mẹ wẹ owa ni. Ya da mẹ gbe. Amẹ ru owa. Ivba bọ fi ẹkun lele wẹ Ẹsosa. A mu uwẹ rria. I ma ghi emwi ta nian. Lare o, de school ne erha vbe iye ruẹ rhie ruẹ yi ne iran rre agbọn, ne erha vbe iye ruẹ na lẹ emwi ghe uwa. Iran rhie ruẹ ye school, iran ke lẹ emwi ghe uwa. Ẹgiẹgiẹ ke rra uwa. Exam ọ gbuẹ Ẹsosa. Eh? Exam ọ gbuẹ a. Ela họ gbuẹ, ela. Ẹsosa. Ẹsosa. Ya, oya. Go, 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 go. De da ye di agbọn rria, vbe erha vbe iye ruẹ degbe mu ya rre. Iran miẹn oya rre, iran lẹ emwi ghe uwa. Iran gbe ọvba agbọn, uwa vbe fiẹkun lele uwa ya. Na gha lẹ emwi ghe uwa, iye ruẹ vbe lẹ emwi ghe uwa. Wa ho a. School ne iran rhie ruẹ yi, iran ke lẹ emwi ghe uwa. Iran degbe, degbe, iran de. Wa ho a. Iye school. School gbuẹ. Iran gbe ọvbokhan ya gualọ vbe. Ẹsosa. Ọ sunu. Evba ni wẹ ne u do mẹlẹ. I wẹ ne I ka tie ebe nẹ. Ẹmwata. Ne u ka tie ebe nẹ. Vbọ rẹn ne u tie yi? Exam vbe ọ ghi ma fẹko sotọ nẹ. Vbọ ghi kan mwẹ yọ yi? Ẹsosa, evba ẹre rre owa na. Eh? U na wẹ ne u ka tie ebe nẹ, wẹ ke ya levba ne agbọn ya re vbe owa na. Kene uwẹ a vbe? Ẹsosa. Vbene a na miẹn wẹ uwẹ ẹre ugu mwẹ wan mwẹ rhie ukpu sotọ vbe owa na. Ne u na wẹ etalọ, etalọ ka ya mwẹ atalọ. Ne emwi biẹ erha vbe iye ruẹ vbe emwi ne iran ye vbe odọ nii. Ẹ tu khian tie ebe. Ọ ma nian. Tie ẹre, tie ẹre, tie ẹre. O, wa vbe agbọn. Ẹsosa nọ sẹ mwẹ, I sunu da wẹ. We never see you for school since how many days now? For about 2 weeks now. What happened? Why you never come school since 2 weeks? Wetin happen? How say you dey for school? Emwi rhọkpa ma sunu. Brother mwẹ wẹ irẹn ghi mwẹ igho ne ọ khian rhie mwẹ ye school. Ọ wẹ ne I tota ye owa ne I ghi je school. Iye mwẹ wẹ ne I tota ye owa. Itan, iye ruẹ yan madam nọ, u susu. Ẹ wo madam la o, ẹ wo madam. You need to stop pretending there. Ẹsosa. Kọye. Kọye. Kọye ma. Ẹdẹ ma egbe vbe ogbegbe ọkpa ne ovbi Osa na. Wa na rhie owu erha uwa ka o. Wa na rhie ọghe iye uwa lele, wa na wẹ emwa na, wa na do si. Ẹ keke na wa gba mwa rẹ. Wa na gba mwa rẹ. Obey. Wa o, obey your boy. Ọmọ mi emwa ne u lele khian, emwa ne u tie ọse. Lare o, ore na ni wẹ ne u yo, yo rre na. Yo rre na. Ọni, ọ ma sẹ, wa i dẹ gbe yo. Ah, ye na, na, egbe ma rran mwẹ. Emwi ọmọ gbo ẹ. Ọ ma, iwu a ye dẹ gbe yo, wa tie, ela ọ gbo ẹ. Ọ ma nian wẹ zẹ gbe, ne imẹ wa khian na. Ẹ o, ẹ o, ya jo, ya jo. Wa ye hẹ? Wa le gbe a tie, wa o, wa vbe na. Dẹmẹ rre gbe. Dẹmẹ gbe, wa do ta, wa do ani iyẹn gbe ne uwa, emọ na ma train. Emọ na ni mwẹ home training. Ọ ma de wẹ mi wẹ ọna. Ma na giẹgiẹ wẹ ni kua. See wetin I dey tell you all this while. Say that woman, her heart strong. This one wey you see today na small one. The bigger one dey come. Hell. Eh? Since when dem dey talk am, you think say maybe na we just dey talk our own. Shebi today now, your eye don reach ground, you don see wetin e don do. Na now, eh, the matter don dey clear for my eye. As a matter of fact, eh, I don dey suspect that woman o. As e dey like this now, I don dey suspect that woman. As e dey, na that one I wan make sure say she kill am. She kill them. See, upon know say she no still dey okay o. She still get the mind, still dey maltreat am. She no still dey get mind. But that woman get luck o. She get luck, no be my mother. If she be my mother, ya dey gbe wa. See, I'm telling you o, you do not know me. I'm not like Aisha that is foolish. You wa gbe wa. You wa be eyi no ma keke. No talk like that. Come say, Esther finish. No. Hey, tell us, man. Hey, tell, if she be your friend, eh? If she be really your sister, tell her the truth. Vbene iran yan ẹ ma, ẹ ma, na le owa jare. Wọ ghi, ẹdẹ ne ọ gbe na, ẹdẹ ne ọ ma ẹ nọ. I gele wa ta wẹ, ẹdẹ nẹ na, ẹ khian gbe udian ne ọ rrọọ egbe. Rhunmwuda wẹ, uyinmwẹ ne ọ kẹkẹ ne ọ ma gba, ne uwa vbe yu ẹ yin da Ẹsosa, ẹ i re uyinmwẹ ne ọ gba. Rhunmwuda wẹ, odaro a ru emwi ghe, odaro a ru emwi ghe uki. Ẹ o, lare Ẹfosa. Odaro ru emwi ghe, ọ ghi ye kene ọ rrọọ vbo? A? Ọ wẹ emwi kẹrẹ kẹ, ẹmwẹ ne u mu rre na. Ẹ o, Ẹsosa ru emwi kherhe, uki. Ọ nẹ ye emwa na, uki. Wẹ wa ya rria. Wẹ wa ya rria, wẹ ọmọtẹn ne okhuo owa na. La o. Ẹmwẹ ne uwẹ gualọ vbọ a? Ẹfosa. Uyinmwẹ Atos. Uyinmwẹ ne ọ kẹkẹ. Uyinmwẹ ne ọ ma khẹke. Uyinmwẹ ne ọ ma khẹke ne a yin da ọtẹn ne uwa vbe gu ẹ yin da Ẹsosa. Wa eva wa kie rre vbọ. Wa kie rre vbọ. A do wa ma na kie rre vbọ, emwi ne uwa eva gualọ, wa gha miẹn. Wa gha miẹn. Uwẹ te bọ ni ye. Wa gha miẹn. Uwẹ te bọ ni ye. Uwẹ ma miẹn. Uwẹ ma miẹn. Sosa, uwẹ ma miẹn. Wa ẹ, ne u mu lele egbe ne uwa ya sọ ifọkpa nẹ. Uwẹ rẹ kpa u. Wa miẹn u. Mẹ wa, mẹ wa gbọ. Wa gbe mwẹ. Oya gbe mwẹ. Gbe mwẹ ye ni ye bu wẹ a dẹ. Okpia ya. Gbe mwẹ nu ghe, ni ye khu wẹ fọ wa na rre. Ye nọ wa shi ẹ. Okpia khin. Okpia. Okpia khian kpa vbe owa na. Mọ kpa. Wẹ vbe ju ẹ. Gia tile. Gia tile ghi ye rre. Ma wa gba tile a. Na wa lala o. Uji nọ khẹke na rhie nọ tiẹn nọ diọn. Wo mọ ẹmẹ. Ẹro ọtẹn ne kherhe avbe joja nuẹn. Ọ ma, ma Alagbodẹ, ọtẹn ẹrọ ne ọ joja mẹ. Ẹ, ma Alagbodẹ, ọtẹn ẹrọ ne ọ joja mẹ. Wa Alagbodẹ. Irukha ẹ. Okay. Vbene ọ ma si ẹ. Ya ghẹ. Ya mu owa. Wẹ na ghẹ. Ya mu owa ne ekhue mu, ya mu owa. Ya gbọn wẹ ni. Ya mu owa. Ya gbọn wẹ ni. Wa la o. Ki je ro wa mi, u rhie da wa na vbe na. Wa miẹn. Ẹko wa vbe, wa vbe ya vbe na. Ẹko ọmọ ya vbe, wa gbe mwẹ. Ọ ya gbe mwẹ. Gbe mwẹ. Ne ekhue mu. Vbene ọ ma si ẹ. Mẹ gbe ra wo tẹ. Wẹ ma miẹn, evba ni, ọga nọ, wẹ ma gele wa ru. Ọghe nẹ, eo, gẹre, emwi nọ ni koko. Wa igha ru ẹnẹ, ọnii ọ fo. Akpakpa kua sẹ, ọ yi ya mu, a gian bibi. Kevbe hia na uwẹ, a wẹ wa mwẹ emwi kugbe o ke hia. Uwu wa wẹ wẹ khian gha nọ, wẹ ghi a fẹ. Ẹ nọ. Ọni mẹ gualọ. Ọ gha mu wẹ a? Ọ gha wa ni wẹ ma bẹghe ne ọ gha ye. A wa nọ tie aro. A ma miẹn ẹre. Rhie ghi vbo nẹ? Ọ dun a wa. Ya wẹ ne ọ sa mẹ nuẹn ya kpo, ẹ tọ esa nọ. Ẹgiẹgiẹ, yọn yọn yẹn gbe. Egbe ku. Emwi mẹ wa gualọ. And emwi properties mẹ wa gualọ. Mọ wa ọgho mwẹ kọkẹ ghẹ. Erriọ nọ. E gualọ, outside that, e gualọ emwi rre, ọni kpa wa gualọ. Wọ yan ya. Ntẹ nẹ. Uwẹ yan ye. Afianma nọ. Ma miẹn ni hia ni wa mwẹ ni. Owa o. Otọ gbo, ke ne ọ rhirhi fẹ, ọ ya ya, uwa, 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 nọ. Wẹ sọ tẹ ya. Wẹ sẹ. E problem na ya sẹ wẹ. Ide, eni kere ni. I trust you. Eni kere nọ. Eh o. Aisọsa. Aisọsa, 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 Aisọsa. Unu gba tie ruẹ. Iran, ẹ i ya tie ruẹ. Igba iran. I na vbe do ye owẹ iran tie ruẹ ni. Vbene u na miẹn ọghe uwẹ u gie egbe ọkhọ vbe owa mwẹ. U gu mwẹ wan mẹ rhie ukpu sotọ, egbe de egbe ọkhọ ruẹ o. Aisọsa keke ne u rhirhi gha ye, emwẹmwẹ a ka ya rẹn ruẹ, rhunmwuda wẹ emwẹmwẹ gha, ọmọ gha mwẹmwẹ kpolo kpolo, ọ kpolo. Owẹ owẹ a miẹn vbe obọ mwẹmwẹ o. Eke na miẹn iran, ẹ mose, uwia mwẹ, uwia mwẹ, uwia. Ke na gha rẹn nian, eke ne ọ rhirhi gha na miẹn Aisọsa o, uwia mwẹ, uwia mwẹ, ọ khian gha wia khian. Emwẹmwẹ ka ya rẹn ruẹ. Vbene I ta ẹre ọ khian gha ye rhunmwuda wẹ akpakpa gha ghi tua sẹn, ọ ghi ya mu. Iran wẹ de gbe oti kuma rrie evbare, vbene I ta ẹre ọ khian gha ye o. Asọn wa miẹn mwẹ, avan wa miẹn mwẹ. Vbene I ta ẹre ọ khian gha ye vbe ẹdẹ nẹ na o. Jesus God. Dẹdẹ nọ kevbe je church. Mẹ, dẹdẹ nọ to we. Emwi ne ọ ta, ẹ ghi gba unu. Ẹ gba unu. Wa wọ na wọ. Baba, o dẹ. Wẹ, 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 wẹ. Ilé Yorùbá na. Mẹ, mẹ. Baba, ẹ dẹ yi. Ẹsẹ, la wa, la wa. Ẹsẹ. Baba! Uda! Baba! Oko. Vbe na vbe khu. Vbe na vbe khu. Vbe na vbe. Ẹsẹ la wa kọ. La owa. La owa. U da ọtuẹn yi. Ẹsẹ wa na kina. Ovbi yi mẹ. Wa, o baba. Wa da yi na mu ẹ la owa. Wa da yi. Baba. Jesus. Iye o, iye o, iye o, iye o. Baba, da yi. Ọmọ tẹ wa. Get set. Da yi. Get set. Get set. Get set. Get set. Hey! Bye bye. Wa ya mwẹ mu, avbe ne mwẹ la wa ya egbe na. Wa bọ mu. Ah, I wa miẹn Ẹsosa vbe etip ne uwa rre ọkpẹn, ọ wa ye obọ sile emwi ne ọ rhirhi miẹn ye unu. Eh? Ọse mwẹ, uwẹ wẹ a ke ya mu ọmọ mwẹ, emwi na sẹ mwẹ tọkpa. Ọmọ wa i zẹ vberriọ. Sokpan, iguerha mwẹ guan, mẹ kọkẹ vbe ọtẹn mwẹ deba erha nọ fo nọ, ne ọ zẹ ọre na ya muẹn. Ọ wẹ iye mwẹ mẹ ne ọ ye vbọ, ẹ i rre ekpa, ẹ i rre ubi. Eh? Ah, ọni viọ avbe tama wẹ ne erha ẹzi okan, igbama vuọn ẹvbo na, wẹ ne ọ viọ igbama ba egbe. Ne iran mu a do owa, wa ke vbe asọn. Eh? Ya sẹ owa, ya vberra. Ọ wẹ gọsẹ, ma i wẹ sẹ owẹ na. Sẹ mẹ. class. Vbene ọ ye kun iran nọ, na mu ẹkpa na mu avbiẹ, obviously. A ya gba aro ghẹ, irọ nọ ẹ ma ye. Odẹ vbe na la. Ẹ ku tie. Ẹn. Ọni ọ wẹ tie mwẹ ladian vbe owa. Ẹ o, ẹmwẹ ne uwẹ wa ta na na, I wẹ tie mwẹ ladian vbe owa, ẹ ma sẹ Osa. Okay na. Ẹ o, ọmwa ne ọ mwẹ mwẹ. Ma miẹn iran kha na, gbe mwẹ dan, ọ yu bigi o. Then na miẹn igho da fo, ọ yu bi nian ọghe owa, owa ọba na. A wẹ, oki a mu wẹ. Rhunmwuda I gha ru emwi uwa, wa tie mwẹ ladian. Ọni mẹ. Hihi. Te wa ya gualọ mwẹ ne uwa mu la owa. Avbe orukhọ dan nọ ru, ọ si na ye na. Wọ ma si mwẹ yọ egbe. A miẹn obọ mwẹ gua. Iye, iye. Emwi ne baba ta na, ẹmwata ẹre nọ. Ra, vbene ovbi ọkhan ni wa oghian ghi mwẹ mwẹ ni. Oghian mwẹ mwẹ, Aisosa mwẹ mwẹ. Ẹ oghian ghẹ, Aisosa mwẹ mwẹ. Okay, wẹ wẹ na wa zẹ ovbi ẹre ọbọ a vberriọ a. Emwa gha miẹn ọẹn, wẹ wẹ ne iran ghi ta. Emwa na ghẹ nọ, iran na nọ wẹ, de ọmwa ne ọ biẹ ọna ọmọ, ọ wẹ ovbi ẹre nọ, ọ wẹ ọtiọnrẹn, ọ rre evba. Ẹ i miẹn ekhue nọ, de ekhue mu uwa, ekhue mu imẹ. Yo be eva gu wẹ, gu nuẹn ni. De ekhue mu uwẹ, ekhue mu imẹ. Rhunmwuda I ma nẹ ebi. Ah, iran khama ghi nẹ ebi egbe ne ekhue na mu wẹ. Ekhue a mu wẹ vbe erha, rhunmwuda uwa eva hoho a. Like father, like son. Mẹ ma wẹ ne uwa yo. Wa ya gualọ nian. I do uwa ya. Ra do mẹ ti ye iri da de du uwa eva uwa kpa. Ye, ẹmwata iran wa ta, mẹ rhie obọ ba ẹre o. Iran wa ta na, ẹmwata wa nọ. A ya gualọ. Lare. Eh? Wẹ wa rhie yo, wẹ na gualọ yo, wa ya gualọ Ẹsosa. Wa ya gualọ Ẹsosa, nọ na mẹ iwinna Ẹsosa mu uwa. Wa ka o. Ẹdẹgbe die mwẹ ye emwi ne ọ ma ma na, rhunmwuda wa dẹgbe danmwẹ emwi a ru ẹre. I gha ru emwi uwa vbe ọ tie mwẹ. Nene khara ladian unu ẹ tua, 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 tua. I gha guọghọ wẹ gine, gine gbeke. Wa ya họn owa. Wa ya gualọ ẹsẹ ne uwa ya mu uwa, this is a mu ne mu uwa. Mẹ. Ba mẹ dẹ. Ma ti a, ọ wa miẹn vbọ. Ha! Wa vbe ye owa. Baba. Ekene wẹ na mu bọ. Ọ tie mwẹ ladian. Ma o, na kpẹ gun o. Lẹtẹtẹtẹtẹtẹ, ma sa tara ba ni ghe bo. Hey, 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 hey. Emwa ya ni mu yan ruẹ ya. Oh, avbe eghian ni kpokpo ẹvbo owa. Ah. Masoto ra ta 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 ta. Ẹrẹtẹtẹtẹ. Lekude. Atatata wata. Every family problem, every family spirit, every foundational curse from your father's house and your mother's house, I declare right now, by the anointing of the Lord, I say, leave this body right now. Amen. Except you watch over a city, the watchman watcheth in vain, Lord. Come and watch over this body. Mighty name of Jesus. Amen. Ọna khin, vbọ sunu danmwẹ? Vbọ die? Vbọ sunu? Iyo. Relax, relax. Wa tie wẹ? Ẹsosa. Ẹsosa. Ivbi ọmwa nọ khin? Ovbi epa Osamu. Mister. Towards this way. Eh. Can you take us there? Wa ti marry wa, yo wa. Yes, yes. Okay. No, you're okay, you're okay, you're okay now, you're okay now. Let's go. Let's go. It's okay. It's okay. You are beginning to the end. There's no place for La wẹ ne wa gu mwẹ ru, la wa gu mwẹ rhie owa. Da owẹ iran ma te rhie na, ima miẹn ru, ima te ma rhie sẹ, but ma miẹn program wẹ, the asset na so, ma rhie program wẹ. Ma wa vbe important program ni ma wa rrie, ma wẹ egbe rre vbe ẹdẹ ọvbehe. So what lele ima sẹ owa?